sangtini ke darani salan nanglai along no khelalai tanglayo sangtabuk te mairok box salai tanglayo mairok box sabai ni kotabo along khelabai ang kubai ready khaijak songna se baki hingke tei hingke mosorok tabuk denglai tanglayo sangjotoi ready khlailai tongo aboni bore khe tei ko abajar salaijak hingke tei mangso bo songlai naitongo jefo ready ko nong phunuknai norok naitongdi moyak lama taka pendel singmani oro ke maisa bo yak sujaknai nong gori phunuknai nainai de tada naitoka sabai de nong bisingo bo habui phunuknai yang tingkhe tabuk thana yang tei hingke oro chalonglai khainai rok naisinlaijak bong dolong o omo ke ani bosoi hingke tabuk nong habui phunuknai ang naitongdi yango hingke maisajaknai bisingo eko yang tei manui rok.